ырӑ йӑлана пӑрахӑҫламаҫҫӗ. Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ чупӑва та ҫӗршывӑн кашни тӑрӑхӗнче ирттерме хӑнӑхнӑ. Пысӑках мар Чӑваш Ен вара хутшӑнакансен йышӗ уйрӑмах пысӑк пулнине палӑртать. Кӑҫалхи йӗркелӳҫӗсем халӑх шучӗпе ҫеҫ мар, урӑх ҫӗнӗлӗхпе те тӗлӗнтересшӗн. Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ 2018 мӗнле пулассине Мальвина Петрова корреспондент тӗпчесе килчӗ. Чӑваш Енре 2005-мӗш ҫултанпа вӑй илнӗ ӑмӑртӑва пӗлтӗр 59 428 ҫын хутшӑннӑ. Шупашкар аэропорчӗ ҫумӗнчи лапама кӑна 13 000 ытла йӗлтӗрҫӗ тухнӑ. Халӑх йышӗ ӳснипе пӗрлех спорт уявне явӑҫма кӑмӑл тунӑ ял шучӗ пысӑкланать. Етӗрнесем кӑҫал тӗслӗхре хӑйсен хулинче кӑна мар, Йӑвански, Никольски салисенче те ӑмӑртма палӑртнӑ. Ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗпе укҫа-тенкӗ тӑкаклӑхӗ енчен ку лайӑхрах теҫҫӗ вырӑнти йӗркелӳҫӗсем. Хӑшӗ-пӗри йӗлтӗр йӗрне хатӗрлеме те, урӑх ӑмӑрту ирттерсе тӗрӗслеме те ӗлкӗрнӗ. Кунта мӗнле каламалла ӗнтӗ, вот 6 ҫултан пуҫласа кунта 70 ҫултан аслӑраххисем старта тухаҫҫӗ. Вӗсем питӗ кӑмӑллӑ пулчӗҫ ӗнтӗ. Мӗншӗн кӑмӑллӑ пулчӗҫ ӗнтӗ, калӑпӑр, трассине лайӑх хатӗрлеме тӑрӑшрӑмӑр. Тата пыма машинпа ҫынсене меллӗ ӗнтӗ вырӑн питӗ вӑл. Вӑрманӗ, вот йывӑҫсем хушшинче пирӗн кӑҫалхи хӗллехи спорт ӑмӑртӑвӗсен тӗп стартне хатӗрленнӗ пулч-ха ӗнтӗ. Вӑл пулать пирӗн Раҫҫей йӗлтӗрҫӗрӗ 2018-мӗш. Вара кӑҫалхи ӗнтӗ нарӑсӑн 10-мӗшӗнче эпир ҫакӑнта ӗнтӗ пӗтӗм администрацинче калӑпӑр ӗнтӗ ӗҫлекенсем, пӗтӗм районти тӗп больницӑра ӗҫлекенсем, райпора ӗҫлекенсем тата пӗтӗм хуҫалӑхсенче, ӗҫ коллективӗсенче ҫав физкультура спортне юратакансем йӗлтӗр ҫине сырса ҫавӑнта кайса уяв ирттересшӗн тепӗр ӗнтӗ. Уяв уяв пек пултӑр тесе иртнӗ ҫул канашсем ҫӗнтерӳҫӗсене медальсемпе дипломсемсӗр пуҫне кӑҫатӑсем парнеленӗ иккен. Кӑҫал хутшӑнакансене мӗн парасси вӑрттӑнлӑх. Тупӑшӑва хӗрӳлӗх пама унта эстафета кӗртме шутланӑ. Хутшӑнакансене А тата Б ушкӑнсене пайӑрласси вара сыхланса юлӗ. Соответственно, мы вывели команды в группу А. Хулари 10 шкултан ушкӑнсем килеҫҫӗ, кашнинче вуншар ҫын. Спорт шкулсенче ятарласа хатӗрлекенсене тата кӑмӑлшӑн чупакансене уйрӑммӑн чыслаҫҫӗ. Ялсемпе районсен тӑрӑшулӑхӗ Шупашкарсене тата та яваплӑрах пулма хистет. Пӗлтӗр машинӑсем лартма вырӑн сахал пулнине кура кӑҫал 2500 тимӗр урхамах вырнаҫмалӑх лапам хатӗрлеме тата курма килекенсене утса ҫӳремелли вырӑнсене юртан хырса тасатма шантарчӗ спорт министрӗ Сергей Шелтуков. Тӗп старт аэропорт ҫумӗнчи лапамра 12 сехетре иртӗ. Хутшӑнма кӑмӑллисене нарӑсӑн 6-мӗшӗнчен пуҫласа 9-мӗшӗччен Энерги стадионра, ӗлкӗрейменнисене 10-мӗшӗнче старт вырӑнӗнчех 11 сехетчен ҫирӗплетеҫҫӗ. Республикӑна килсе ҫитнӗ хӗрлӗ шурӑ кӑвак тӗслӗ 5000 калпак чӑвашсем Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ 2018 ӑмӑртӑва хатӗррине ҫирӗплетет. Пӗтӗмпе вара старта 60 000 яхӑн ҫын тухмалла. Эпир те, журналистсем, старта тухма хатӗр. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Александр Петров.